Kucing ini terlalu besar buat dipercaya. Ini adalah Maine Coon, salah satu kucing terbesar di dunia. Tubuhnya bisa sepanjang anjing kecil, dengan bulu super tebal dan ekor raksasa yang fluffy banget. Yang bikin unik, Maine Coon sering dijuluki Gentle Giant karena meski besar sifatnya lembut dan manja. Mereka juga pintar banget, bahkan ada yang bisa belajar buka pintu atau mengambil mainan sendiri. Dan karena telinganya runcing plus wajah liarnya, banyak orang bilang mereka mirip lynx mini dari hutan. Kalau punya Maine Coon segede ini, kamu bakal takut atau gemes?